Чӑваш наци библиотекинче федерацин Атӑлҫи округӗнчи чи лайӑх библиотекарьне суйларӗҫ. Конкурса культура ҫутавӑкне халалланӑ. Вулавӑшсене аталантарас тӗлӗшпе пурнӑҫланакан регионсенчи проектсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Чӑваш Ене пӗрремӗш хут Атӑл тӑрӑхӗнчи чи лайӑх библиотекӑсене пухрӗҫ. Республика чысне Канашри ача-пӑча библиотекин заведующийӗ Елена Васильева хӳтӗлерӗ. Вӑл ӗҫтешӗсемпе пӗрле «Лис» ятлӑ проект шутласа кӑларнӑ. Сывлӑх енчен хавшакраххисем кӑсӑклӑ юмахсем юратакансем патне волонтерсем килӗрен ҫӳреҫҫӗ. Тӗрлӗ спектакль лартаҫҫӗ, кӗнеке вулаҫҫӗ. 163 ача вӗсене куҫ пек кӗтет. Сумлӑ тӳресен йышӗнче министерство, библиотека ӗҫченӗсем, ҫыравҫӑсем. Конкурса хутшӑнакансенчен хӑшӗ-пӗри Чӑваш Ене ҫитеймен. Оренбур облаҫӗнчи Светлана Селиванова ӗҫне ҫапах та куҫӑмсӑр майпа пӑхса тухма йышӑнчӗҫ. Николай Полорусов Шелепи ҫыравҫӑн тӑван ҫӗршывӗнче Тутарстанри Аксу районӗнчи библиотекӑра вара тӗрлӗ тӗслӗ каникул проект иккӗмӗш ҫул ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Ачасем ҫутҫанталӑкпа вӑйӑ выляса паллашаҫҫӗ. Пӗчӗккӗ чухне пирӗн ялта пурччӗ Зинаида. Тетя Зина теттӗмӗрччӗ эпир ӑна, Зинапа теттӗмӗрччӗ. Вӑл ҫав хатӗрте пирӗнпе ялан тӑрӑшса ӗҫлетчӗ. Шкула пырса кӗнекесем вуласа паратчӗ. Хӑйӗн патне эпир Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн ялан чи малтан кайма тӑрӑшаттӑмӑрччӗ, пӗрремӗш номер илме тӑрӑшаттӑмӑрччӗ. Вӑл хӑйӗн ӗҫне те ҫав хатӗрте ҫавӑнпа юратнипе вот манӑн сразу вуннӑ хыҫҫӑн эпӗ сразу уже Елабугана карӑм вӗренме. Ача ҫулӗ вӑл самый ҫавӑн пек вӑхӑт, мӗн каласан та вӑсаматсан ӗненеҫҫӗ. Вӑсана ҫав хатер те лайӑх ӑс-тӑн пама пулать ҫав вӑхӑтра вӑсана. А кайран уже кӑшти кая юлсан уже ӗҫлеме вӗсемпе пит йывӑртарах. Пушкӑртсем мультфильмсем кӑларакан студие хута янӑ. Ачасем аслисемпе пӗрле сценари ҫыраҫҫӗ, режиссер ӗҫне хӑнӑхаҫҫӗ. Темине те хӑйсемех шыраҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ыран ҫеҫ палӑртаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.